laˇ ve. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve awˬ leh meuˇ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te leh, dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'aꞈ ca ve mehˍ. Leh oˇ hk'e te ve hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ na nyi hkawˇ tawˆ la ve hk'aw Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hawˍ maˇ hawˍ ve kaꞈ teˇ geh tehꞈ nyi gaˇ ve le. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui dawˇ law ve lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ yaꞈ ve le, Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hawˉ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui leuˉ a ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw taˍ ve, yaꞈ mehˉ awˬ yanˇ tcuh suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha chi teˇ maˬ saˍ laꞈ 45 feu piˇ a ve mehˍ. Liꞈ taw hk'awꞈ maˇ maˇ keu a laˇ. Awˬ lawn k'o awˬ lawn lonˉ ceh g'a hk'aˇ ceh te a laˇ ve le. Leh awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o yaꞈ nyi g'a kaˇ leh g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ laˇ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ caˉ leh k'awꞈ henˇ k'ai gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Nyi a laˇ sheˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh Liꞈ hpu ngaˬ hui yehˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ lehˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chaw kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ te a laˇ ve, yaꞈ mehˉ awˬ ha feu laˇ ve k'o, kaˇ naˉ uiˍ 103 k'o ceuˇ caˬ leh suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ uiˍ 419 leh 1600 te leh awˬ leh hk'a gaˬ ceh kaˇ naˉ uiˍ 20 te leh 22 hk'e ceh ve le. Awˬ lawn hk'e ceh k'o sha jaˇ awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu peh jaˇ ve oˇ kaꞈ a yehˇ yehˇ awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ dawˇ law ve. Nyi a laˇ sheˍ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, hpeuꞈ maˍ ve laˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ cawˇ jaˇ ve mehˍ. Hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ k'o chi Heˍbrehˇ hkawˇ k'o apocalypsis k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi hpeuꞈ tawˆ ve, faˉ ve maˇ k'oˆ, hk'e te hk'a dehꞈ nyi g'a leh henˇ g'a tuˬ hpeuꞈ maˍ ve. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi a shu bvuhꞈ ve le, tcuh yaˇ Yoˇhanˬ 12 g'aˇ ve teˇ g'aˇ le, awˬ leh teˇ g'aˇ heˆ a shaꞈ zuhˬ ve shu pa kehˉ leh Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh, 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ shaw ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ ca shawˍ k'oˆ le, tcuhˍ yaˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te paˍ a shaꞈ soˇ ve maˇ jaˇ leh, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ kaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ ve g'a mawˬ ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ k'awꞈ e hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, tcuh yaˇ liꞈ ca nyi k'o, Peˍtruˆ bon maˍ ve kaꞈ oˇ teˇ nyi k'o lawˇ teˇ nyi kaꞈ 3000 g'aˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 5000 g'aˇ tehꞈ teˇ nyiˇ shiˉ ceh shehˆ shiˉ ceh na maˇ shiˍ, maˇ heˆ leh k'o teˇ hk'awꞈ ceh na maˇ chaw kaꞈ laiˉ meunˍ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hk'e tawˆ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw bon yaˇ heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˍ yaˍ piˇ ve yoˬ. Bon yaˇ hk'e laˇ g'a k'o hpaw k'ai ve, ceuˇ caˬ kaꞈ laˇ mehˍ laˇ maˬ hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve awˬ lawn tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo. Oˇ ve htaꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ ve chaw hui awˬ pon mehˍ. Chi pa taw hpeuꞈ maˍ ve chi tcuh yaˇ Yoˇhanˬ taˆ taˆ hk'aˬ hk'e hk'e leh ca te leh te mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ taˆ haˍ ve g'awˇ ve tcuhˍ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceuˇ caˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, aˉ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn hiˆ gaˇ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ca nyi htaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ca nyi k'o nyi a taˍ sheˍ, ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve. Chi pa taw aˉ nyi k'oˆ ve, ceuˇ caˬ awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nawˬ laˇ chi beuꞈ haˉ pui oˇ hk'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ hui awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ceuˇ caˬ k'oˆ kaꞈ yoˬ. Chi pa taw yeˬ jaˇ ve huˉ yeˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ ve. Oˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi na nyi hkawˇ maˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a ve kaꞈ, oˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ ve leh huˉ yeˬ chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ na ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve haꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn leuˉ a ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh chi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ ve cawˇ jaˇ ve laˇ oˬ yaˇ leh tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, ceuˇ caˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve aˬ htoꞈ ma le ceuˇ caˬ. Awˬ lawn k'o ceuˇ caˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve. Nyi a taˍ sheˍ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ pon bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw hui awˬ pon bon lawˬ ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ yawˇ bon lawˬ ve chi oˇ hk'e k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve tcuh yaˇ hui tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ. Nawˬ yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ tawˆ e tuˬ ngaˬ maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ geh chehˇ leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ huˉ yiˍ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Yoˇhanˬ 16, 33 nyi sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ leh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, bon yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yaˇ leh bon hkawˇ ha lehˬ paw sha bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e le, maˇ g'a tuꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'o, maˇ haˍ g'awˇ, maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ k'oˆ ve, heˍ ve oˇ teˇ g'uiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ 16, 33 nyi nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Leh tcuh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ sha sha te leh suh maˇ cawˬ. Shu te pehˍ ve, shu nyiˉ yuˬ ve maˇ jaˇ leh chi teˇ hkui awˬ leh teˇ g'aˇ Yoˇhanˬ yoˬ. Yoˇhanˬ kaꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ laˬ ve yoˬ. Tawˇ laˬ ve chi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve ceuˇ caˬ suhˍ maˬ. Suhˍ maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ na tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh awˬ leh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ chi teˇ g'uiˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve nyi laˇ sheˍ. Suhˍ maˬ chi hk'a lehˬ te mehˍ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ laiˉ g'aˇ maˇ cawˇ paˆ. Ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi awˬ hinˉ awˬ ha tcuhˉ kuiˬ maˇ hteˇ mehˍ. Ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ 1000 hk'awꞈ 2000 hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ta maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ceuˇ caˬ suhˍ maˬ oˇ htaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, tcuh pawˆ laˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ la ve ceuˇ caˬ suhˍ maˬ yehˬ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve nyi. Chi beuꞈ ceuˇ caˬ chi hk'aw hk'aˬ le miˬguiˬ ca suhˍ k'o, Turkey, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na teˇ taw oˇ Europe hawˉ teˇ taw Turkey mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taꞈ sheˍ ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi nyi, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw hk'aw lo nyi tuˬ yaꞈ nyi. Suhˍ maˬ chi htaꞈ nyi taꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yaw ve maˇ k'oˆ, leh ceuˇ caˬ g'a shiˍ leh g'a te cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a pawˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve yoˬ. Leh awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve suhˍ ceuˇ caˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, maˇ maw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ maw maw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ jaˇ ve mehˍ. Ka naˉ teˇ nyi te leh ka naˉ 22 hk'a gaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ a ve, maˇ maw k'o ngaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ hkawˇ k'o vaiˇ vaiˇ te leh ngaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'oˆ maˇ jaˇ ve liꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Chi pa taw ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi a hk'e liˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na taˆ taˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ leh ceuˇ caˬ chi hk'aˬ hk'e te g'a huˉ yiˍ cawˇ ve chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh tcuh yaˇ Yoˇhanˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Chi pa taw bvuhꞈ shehˍ hpaˇ tcuh yaˇ Yoˇhanˬ yoˬ le. Yawˇ bvuhꞈ k'o te nyi k'o baˬ ve le, Patmawˇ k'oˆ ve laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e na le. Leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, aˬ laˬ 95 leh 96 hk'awꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ a. Chi pa taw nyi a sheˍ chi lehˬ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ ve awˬ leh teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw kaꞈ mawˇ la ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ oˇ htaˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi leh, chi pa taw bvuhꞈ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ le k'oˆ k'o le, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o g'uˇ suhˍ htawˇ leuˉ awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ chi ceuˇ caˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ leh k'o shiˍ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ chi k'awꞈ yaw piˇ ve hk'aw nawˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a vawˆ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ leh yaꞈ nyi a shaꞈ leuˉ a ve chi hk'aˬ hk'e te g'a teꞈ cawˇ ve chi a. Oˇ hk'e te ve hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ ve ceuˇ caˬ a shaꞈ hpehꞈ tuˬ, ceuˇ caˬ suhˍ maˬ cawˬ hk'aw lo vaꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ le. Awˬ lawn chi pehˬ laˇ ve ka naˉ uiˍ 1 leh 3 k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ lawn maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ k'oˆ tuˬ ve le. Leh ka naˉ uiˍ 4 te 19 k'o tuꞈ hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ oˇ ve awˬ yanˇ leh 20 te leh 22 hk'a gaˬ ve chi teˇ hk'awꞈ leh co co awˬ yanˇ ce k'oˆ le. Hk'e ceh pehꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o nyi sha jaˇ. 22 maˍ ve ka naˉ uiˍ 1 leh 3, 4 leh 19, 20 leh 22 ceh. Hk'e ceh g'a kaꞈ awˬ hk'aˇ shiˍ ve leh, aˉ nyi awˬ ha feu laˇ g'uˇ g'aꞈ nyi k'o le, hk'a tawˍ leh awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ sha jaˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve suhˍ maˬ chi htaꞈ hk'aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ yaw leh yaw piˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve teˇ geh a k'aw lawˉ nyi k'ai shaˍ. A k'aw lawˉ teˇ ceuˇ caˬ k'o Eˇfeˇsuꞈ le. Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ awˬ lawn k'oˆ a k'o ka naˉ uiˍ 1 awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hk'a dehꞈ g'aw nyi k'o hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ 1, 2, 3 awˬ hk'aw ca nyi k'o hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ suhˍ maˬ maˇ k'oˆ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve chi ceuˇ caˬ awˬ pon bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ pon yawˇ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Leh teˇ ceuˬ k'awꞈ shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve chi ha lehˬ bon hkawˇ awˬ k'oˆ ceh Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ hk'aw ceh tawˇ yaw maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ceh kaꞈ yaw chehˇ ve leh nyi a taꞈ sheˍ awˬ leh teˇ maˬ liꞈ k'oˆ ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ nyi ka naˉ uiˍ 2 te leh 17 hk'aw lo, ka naˉ uiˍ 1 hk'aw ca nyi k'o lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'aˬ shuˍ bvuhꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon bvuhꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi sheˍ oˇ kaˬ lo le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hteˇ awˬ hk'aw ceh nyi leh awˬ lawn lonˉ k'oˆ a. Eˇfeˇsuꞈ nyi k'o tawˇ piˇ ve cawˬ ve mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ chi a shu ceuˇ caˬ taˍ ve le, chi Pawˇluꞈ taˍ ve mehˍ laˇ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ piˇ ve 20 maˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ taˆ taˆ cawˬ ve mehˍ. Ka naˉ uiˍ 6 hk'a gaˬ mehˍ laˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ daꞈ jaˇ. Nyiˇ, oˇ kaˬ lo kanˉ te shehˍ hpaˇ Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ chi hk'a dehꞈ nyi a shaˉ g'a tuˬ tcuh Pawˇluꞈ liꞈ taˆ taˆ bvuhꞈ piˇ ve cawˬ ve teˇ nyi Tiˆmoˉseˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o Tiˆmoˉseˍ chi Eˇfeˇsuꞈ cawˬ hk'aw lo yawˇ nyi a shaˉ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ. Leh nyi a taꞈ sheˍ cawˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve k'o Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve, hk'a dehꞈ ca nyi k'o laˍzaˍvaˍ ca shawˍ nyi k'o ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ uiˍ ve kaꞈ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ. Chi pa taw shu mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ awˬ meh cawˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te laˇ k'o yaꞈ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ leh hk'a biˇ g'a hkanˍ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, ceuˇ caˬ yaˇ hui kaꞈ hk'a sha sha G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ awˬ tcuhˉ yaˇ na oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ nyi a taꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ cha jaˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ leh kanˉ te maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve leh hk'aˬ htoꞈ ma maˍ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, cawˇ ve maˇ k'oˆ, chi yawˇ chaꞈ nyi puiˉ ve ceuˇ yeˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi mehˉ k'ai chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aw lo hkanˍ yuˬ chi teˇ maˬ mehˉ law ceˇ. Chi pa taw shu tawˇ piˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve law Hkriꞈ yaˇ chi, oˇ ve haˆ yuˬ k'awꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi teˇ hkui. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve le, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chi haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve chi hk'awꞈ ma ma loˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 13 awˬ lawn k'o, htaꞈ ma le, haꞈ dawˇ law ve, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve chi uiˍ jaˇ shu aꞈ kehˉ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo ca nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, haꞈ pehnˇ ve meh yonˍ ve aꞈ kehˉ aꞈ uiˍ ve laˇ. Haꞈ pehnˇ ve meh ngaˬ hui dawˇ law ve aꞈ kehˉ uiˍ ve laˇ. Hk'a dehꞈ k'o shehˆ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ uiˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o le, awˬ hk'awꞈ nawˉ ca chaꞈ nyi k'o ka naˉ 12 hk'a dehꞈ ca nyi k'o meh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve chi hk'awꞈ ma ceh le. Ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ mvuh nehˬ ve tawˇ yaw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ g'aˇ k'o le, oˇ chaw awˬ ceˬ te leh Yeˍsuˆ yuˬ la ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o chaw jawˇmawˇ te leh G'uiˬsha yuˬ la cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o mawˇ hawˉ caˇ paˍ, teˇ g'aˇ k'o laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ cawˬ ve, oˇ ve leuˉ leh kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi laꞈ shawnˍ maˇ shuˍ daꞈ g'a ve nyi a. Chi pa taw ka naˉ 12 1 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi laꞈ shawnˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ awˬ to chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ hk'aˬ hk'e te leh maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ sheh k'ai g'a tuˬ le. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ teˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ yonˍ teˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'a peu-eˬ chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ te tawˆ yaw tawˆ ve chi haꞈ pehnˇ ve te leh g'a yehˇ ve k'oˆ ve oˇ kaˬ lo k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ yehˇ hk'aˇ chi haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve. Nyi a sheˍ chaw kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi yeunˇ hkanˍ ve cawˬ ve yoˬ. Huˉ yeˬ puiˉ ve laˇ ceuˬ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ k'oˆ ve yawˇ loˍ jaˇ chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui loˍ jaˇ ve ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ma le. Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yonˍ ve cawˬ ve, dawˇ law ve cawˬ ve, kanˉ te ve cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve cawˬ ve chi hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. A shu ceh ceh haꞈ k'oˆ ve leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ laˇ. A shu ceh ceh haꞈ k'oˆ ve leh chaw hk'awˇ a laˇ. Oˇ baˬ hpaw cawˬ laˇ. Caˇ paˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Caˇ paˍ chi a shu le. Nawˬ a yaꞈ paˍ, nawˬ a te luˬ shehˍ hpaˇ, te luˬ shehˍ ma. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ yuˬ baˬ lawˬ. Chi pa taw g'a shiˍ cawˇ ve na mehˍ. G'uiˬsha yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chi, toꞈ sha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi ceh g'a g'a haꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi ceh mehˆ tcuh yaꞈ shehˍ hpaˇ caˉ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve chi g'a mawˬ piˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh nyi hk'aˇ suh ve ceˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi na nyi laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi sheˍ tuꞈ hkanˍ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi cawˬ a laˇ yaꞈ nyi. Ngaˬ hui awˬ moˍ ceh haꞈ ve laˇ? Awˬ ngaˬ yehˬ k'a ceh haꞈ ve laˇ? Mehˉ leh shu baˬ hpawˇ chaw kaꞈ haꞈ g'a laˇ? Chi g'a tehˆ nyi ve. Chi pa taw ngaˬ hui ceuˇ caˬ shuˍ a laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, ceuˇ caˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ tawˆ la taˍ ve chaw le, yawˇ ve chaw hpehꞈ ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve aˬ law nyi ve ceuˇ caˬ, nawˬ hk'awꞈ ma tuꞈ hkanˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, nawˬ hk'aw lo ngaˬ g'a nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ na nyi hkawˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te g'a cawˇ le? Te tawˆ la tuˬ ve awˬ cawˬ laˇ? G'uiˬsha haꞈ k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e te le? Laiˉ g'aˇ na nyi laˇ shuˍ gaˇ ve ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ shuˍ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o haꞈ jaˇ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chehˇ ve pa taw le, teˇ geh kaꞈ mui maˇ hpehꞈ ve te laˇ ve te awˬ liˇ chaw haˉ ca heh mehˍ. K'oˆ te chehˇ ve loꞈ meh g'aw law ve nawˬ loꞈ meh teˇ hkeh laˬ tuˬ ve chi haꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ htaꞈ kaꞈ chaw jaˇ ve k'oˆ te chi a, Liꞈ hpu cawˇ yaˇ k'o aˉ poꞈ ve k'aˇ hk'a daꞈ daꞈ leh Liꞈ hpu a chi g'a taˆ ve te oˇ htaˇ k'o le, teˇ nyi kiˇ lo lo ve maˇ sheˍ teˇ k'oˆ ve htaˇ uiˍ jaˇ le k'o, oˇ ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ ca te k'awꞈ la ve chi nawˬ loꞈ meh g'a tcuhˇ ve law. Loꞈ meh k'oˆ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve k'oˆ te awˬ chi oˇ htaˇ ve g'aꞈ chi beuꞈ hk'e le maˇ eh kaꞈ maˇ cawˬ. Eh k'awꞈ keu lo hk'aˆ jaˇ ve shawˍ ve mehˍ. Oˇ htaˇ nyiˇ baꞈ shehˆ baꞈ teˇ peˇ ve le hk'aˆ ve oˇ hk'e htaˇ maˇ daꞈ k'o, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ liˇ k'awꞈ te ve nawˬ leh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve liꞈ yaˇ yaˇ miˇ ma mawˬ k'o le, loꞈ meh chi kaꞈ haˉ g'a pawˆ tawˆ e k'o, yehˬ miˉ teˇ maˬ oˇ hk'e te laˇ ve ma. Hk'e k'o, laˬ kaꞈ nyi ngaˬ yaˇ miˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ cawˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chehˇ a laˇ k'o hk'aˬ le, yawˇ ceh g'a taˆ e tcuh ve te ve k'oˆ ve kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le te ve nyi tuꞈ ve chaw haˉ ma. Naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ oˇ htaˇ teˇ cawˬ yaˇ miˇ ca dawˇ cawˇ kaꞈ nyi caˉ daꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ. โทรศัพท์ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve nyi, a shu kaꞈ tuˬ teˇ โทรศัพท์ laˬ ve, teˇ g'aˇ ve 2 นาที g'a jaw ve te ve mehˍ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ yaw tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ โทรศัพท์ teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve aꞈ. Liꞈ bvuhꞈ ve nyi, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ vuiˇ a laˇ k'o โทรศัพท์ 1 นาที ve hk'awꞈ 2 baꞈ lo htaˇ nawˬ, 18 baꞈ mehˍ. Ngaˬ te jaˇ awˬ pui jaˇ awˬ โทรศัพท์ 18 baꞈ. Ha pa hpfuhˇ ceuˇ caˬ kanˉ te ve nyi shehˆ hpaˇ โทรศัพท์ nyi 100 baꞈ k'o 5 นาที ceh g'a jaw ve oˇ htaˇ nawˬ. Leh aˉ hk'aw k'awꞈ te keu piˇ k'o, awˬ e nyi ve hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh k'o k'ai te g'awˆ teh laˇ ve cawˇ. Oˇ โทรศัพท์ yuˬ peuˬ k'awꞈ nawˉ ngaˬ hpu g'aˇ te tawˆ oˇ paˍ ve le. 100 baꞈ kaꞈ 2 นาที kaꞈ maˇ g'a yaw a ve kaꞈ laiˉ pawˆ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi, nyi a taꞈ sheˍ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ chehˇ. Oˇ htawˇ hpu g'a k'o โทรศัพท์ tiˉ te ve yoˬ, international k'oˆ le. K'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ oˇ hk'e te hk'aw 2 baꞈ na maˇ sheˍ peuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ ma chi hk'e ceh ceh te g'a le. Laiˉ pawˆ k'o awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Oˇ k'o maˇ cawˬ oˇ pa taw naˬ kaꞈ maˇ sheˍ awˬ hk'aˇ maˇ caˇ le le โทรศัพท์ tiˉ te le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve kaꞈ oˇ hk'aˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ aꞈ. Aˬ htoꞈ ma hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, meuꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ peuˬ maˇ g'a caˇ, nyiˇ peuˬ maˇ g'a caˇ ve le. Oˇ nawˬ haꞈ ve teˇ g'aˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o, taˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ k'o, chi kaꞈ taˇ ca dawˇ nyi. Awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ liꞈ mehˆ baꞈ laˇ ceh chaw ca lehˬ maˇ heˆ ve htaˇ ve nawˬ. Lawˬ nyi ve k'oˆ leh po htoˇ hk'awꞈ nyi ma le. Yaꞈ hk'aˇ nyi nawˬ haꞈ ve cawˬ hk'aˬ hk'e le. Kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ceuˇ caˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve law nyi k'o, ngaˬ k'awꞈ tehꞈ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve laˇ. Nyi a G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ haꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh haꞈ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ chaw yaˇ maˇ haꞈ ve chi maˇ hpehꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'oˆ kaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ gaˇ k'o, a shu awˬ hk'aw lo lawˬ hpehˇ k'oˆ leh G'uiˬsha laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha taˇ gaˇ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui gaˇ ve nawˬ nyi te yaꞈ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve teh aˉ sheˍ nawˬ taˇ tuˬ kaꞈ, oˇ viˉ awˬ nyi ca hk'awꞈ daꞈ k'o nawˉ laꞈ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, ngaˬ htaꞈ law nyi hehˉ ve ceuˇ caˬ-oˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ ve daꞈ ve yoˬ, yuˬ yeˬ chehˇ ve daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ maˬ chi baˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve maˇ k'awꞈ la ve htaꞈ gu hehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ k'o, haꞈ pehnˇ ve ceuˇ caˬ chi hk'a biˇ g'a cawˬ ve meh. A shu awˬ to tehˆ nyi k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Biˇ a laˇ haꞈ pehnˇ ve chi cawˬ laˇ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve awˬ nyi cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ le, hk'e haꞈ pehnˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha pa taw le, maˇ keunˍ ve kaꞈ piˇ g'a ve, yawˇ te maˍ laˇ ve hk'e. Chi pa taw ceuˇ caˬ Eˇfeˇsuꞈ chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ mehˉ k'ai lawˬ k'oˆ leh haˆ k'awꞈ laꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi ve hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ henˇ yuˬ a veu meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ leh law nyi leh hehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ piˇ ve. Te hk'aˇ hk'e cawˬ hehˉ. Maˇ dawˇ cawˇ ve chaw aꞈ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ haꞈ g'a tuˬ le. Awˬ hk'aˇ cawˬ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a tawˇ haiˉ ca daꞈ meh oˇ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw paˉ htaꞈ laˇ k'o chaw paˉ k'awꞈ feuˍ piˇ k'oˆ ve laˇ. Yoˬ k'oˆ ve, neˉ maˇ te jaw le, paˉ htaꞈ laˇ neˉ k'awꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi hk'e naˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi nyi a taˍ sheˍ, a shu teˇ g'aˇ neˉ maˇ dawˇ cawˇ maˇ k'oˆ, haꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ le, G'uiˬsha pehnˇ ve kaꞈ piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ awˬ hkuiˉ peuˬ aꞈ, maˇ k'ai htaˇ kaꞈ aˉ hk'aw ceh kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ. Chi awˬ hkuiˉ peuˬ yoˬ meh. G'uiˬsha awˬ haˍ jaˇ yawˇ haꞈ tuˬ ngaˬ k'oˆ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ gaˇ ve haꞈ pehnˇ k'oˆ ve nyi a, yawˇ awˬ pon bon lawˬ bon kaꞈ naꞈ piˇ sheˍ k'oˆ ve, maˇ k'ai shiˍ taˇ kaꞈ le, awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ chi oˇ hk'e g'a te g'a cawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a k'o, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi caˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ g'a ve, bon g'a naꞈ piˇ g'a ve. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ chi caˬ chi maˬ le, tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ pa taw tuꞈ hkanˍ ve yoˬ aꞈ. Laiˉ ceuˬ hkanˍ tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha kanˉ te jaˇ, te maˇ jaˇ ve te ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ nyi maˇ mawˬ la meh. Cawˬ shu k'oˆ chehˇ ve maˇ hpehꞈ oˇ hk'e haˆ g'a k'awꞈ la ve. Ceuˇ caˬ daꞈ mvuhˇ nyiˇ maˬ Saˍmoˉnaˍraˆ, Saˍmoˉraˍnaˆ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ yawˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ hehˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ. Yaꞈ shu Eˇfeˇsuꞈ k'o haꞈ pehnˇ ve mehˉ k'ai ve ceuˇ caˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ le tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ, tcuhˍ yaꞈ chehˇ ve ceuˇ caˬ, g'a hkanˍ chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve. Ka naˉ uiˍ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve co pawˆ haˍ g'awˇ ceh maˇ mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na taˇ kaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha pawˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ le Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, leh tcuhˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o tuꞈ hkanˍ ve chi cawˬ k'o, ngaˬ hui yonˍ gaˇ laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve chi bawˬ cawˇ yaˇ. Bon yehˬ k'e daꞈ la tuˬ k'e k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpfuhˇ kaꞈ piˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve chi bawˬ cawˇ yaˇ maˇ heˆ laˇ. Oˇ htaˇ teˇ yanˇ k'o nyi a sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o, tcuhˍ yaꞈ ve g'a hkanˍ jaˇ. Nyi a taˍ sheˍ ngaˬ hui chi beuꞈ tuꞈ hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'oˆ laˇ k'o chi beuꞈ awˬ cawˇ yaˇ k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ baˬ peh jaˇ mehˍ. Htaiˇ miˬ hk'aw maˇ tcuhˍ yaꞈ chaw, aˬ htoꞈ ma yuˬ kaꞈ maˇ tcuhˍ yaꞈ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ yaꞈ ve gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˍ. Nawˬ hk'aw maˇ tcuhˍ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ yuˬ tawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve suh htaˇ hk'a gaˬ yonˍ yuˬ chehˇ. Ceuˇ caˬ yaˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve yoˬ, a ciˉ hpehˇ laˇ hpehˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, tcuhˍ yaꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ leh haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e yonˍ ve, laiˉ ceuˬ haˍ ve g'awˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ laiˉ pawˆ k'o. Teˇ pawˆ k'o, le yaˇ laˬ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ laˬ k'o, G'uiˬsha chaw kaꞈ henˇ tcuh la k'o, G'uiˬsha hpu shi piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, daꞈ yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ laꞈ k'o k'awꞈ kawˆ ve teˇ pawˆ, G'uiˬsha yonˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yeˬ tcuh gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'e g'a kaˇ k'o hpu ga ve maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ teˇ piˇ a maˇ hpehꞈ. Laiˉ pawˆ le. Awˬ lawn k'o chi hk'e te ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ leh haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ huˉ yeˬ g'a k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi haˍ laˇ naˍ laˇ kaꞈ ngaˬ teˇ gaˬ teˇ gaˬ awˬ hk'aˬ hk'e le. Teˇ g'aˇ awˬ tehˬ na haˍ g'awˇ laˇ-oˬ, yawˇ maˇ huˉ yeˬ g'a ve, hkiˉ jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw laiˉ pawˆ ceuˇ caˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e te ve yoˬ. Teˇ pehˇ teˇ lawˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ loˍ ve k'o, teˇ g'a gaˇ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ te laˇ, laiˉ pawˆ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ hui mehˆ tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ tawˆ chi g'a na g'a ve mehˬ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi k'o, nyi a laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ hk'awꞈ ma haˍ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chi yeˬ chehˇ leh tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ g'a kaˇ chehˇ ve hehˆ paˍ miˬguiˬ hk'aw bon yehˬ kaꞈ toˉ baˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ hk'e te ve le. Leh ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo ngaˬ laˍzaˍvaˍ ca chaꞈ nyi htaˇ, ceuˇ caˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ Polycarp laˇ hkawˇ cawˬ naˍ maˇ sheˍ, Polycarp k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ kaꞈ ve yawˇ lehˬ ceuˇ caˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ awˬ lawn daꞈ jaˇ ve chi kaꞈ chehˇ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o, ceuˇ caˬ chi nyi haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo, Polycarp oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu teˇ ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ k'o a shaꞈ maˇ zuhˬ ve, maˇ ngeh, maˇ zuhˬ. Roˉmaꞈ ve laˍzaˍvaˍ ca shaˍ nyi k'o, oˇ htaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ co ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ ca nyi k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ lehˬ 23 hk'awꞈ 24 hk'awꞈ ceh ve mehˬ. A shaꞈ maˇ zuhˬ. Henˇ daꞈ veh daꞈ ve te leh te pehˍ daꞈ ve teˇ te chehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le. Htaiˇ chaw chi beuꞈ a shaꞈ g'a te ve a laˬ, chi hk'e lehˬ 69 hk'awꞈ maˇ k'o 74 hk'awꞈ hk'e cawˬ ve teˇ g'aˇ ve le, cha liꞈ ve. Leh chi hk'e laiˉ ceuˬ kaꞈ daꞈ la leh ngaˬ hui chaw mawˇ maˇ jaˇ chehˇ ve htaˇ miˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paw la ve chi chaw mawˇ lehˬ, yaˇ paw la ve chi chaw suh ve aꞈ kehˉ kaꞈ i chehˇ ve teˇ hkui htaˇ miˬ hk'aw mehˬ. Hk'e te leh chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, 60 70 hk'oˆ taˍ ve 80 hk'oˆ maˇ jaˇ chehˇ ve teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ la chehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ Roˉmaꞈ teˇ co nyi a taꞈ sheˍ, a shaꞈ 25 hk'e ceh teˇ g'aˇ ve ca cha liꞈ ve. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu aꞈ kehˉ sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ Hkriꞈ yaˇ k'o tcuhˍ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ g'a hkanˍ leh hkanˍ suh ve maˇ jaˇ. Chi pa taw chaw kaꞈ cawˬ ve Polycarp teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ a nyiˉ yuˬ leh chaw Roˉmaꞈ k'o cawˬ te ve cawˇ ve saˍ naˍ le, cawˇ ve a, chi beuꞈ cawˬ ve haˉ pui te leh oˇ hk'e te ve le. Ve hti hk'e le te leh cawˇ, oˇ htaˇ ve hti cawˬ nyi hk'e le mai maˇ cawˬ. Mai maˇ cawˬ pa taw hk'aˬ hk'e te le. Tawˇ yaw paˍ chi g'a nehˬ ve, maˇ awˬ hawˉ yaw taˆ la k'o tawˇ hkawˇ chi hk'e te heh jaˇ ve tawˆ la ve yoˬ. Hk'e chaw awˬ jaˇ awˬ mui ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le cawˇ hawˉ tawˇ yaw laˇ hk'e tawˆ la awˬ hkawˇ chi oˇ hk'e g'a kaˇ tuˬ oˇ hk'e te te ve. Hk'e k'o oˇ hk'e te ve hk'aw lo chaw hk'aw lo k'o nyi aˬ htoꞈ ma kaꞈ chaw แสดง ve te ve yoˬ. Leh Polycarp yuˬ ve hk'aw lo chaw hk'aw lo hpehˇ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ. Oˇ hk'e k'oˆ k'o hpehˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ tiˇ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Polycarp k'oˆ hk'aˬ hk'e le, Ngaˬ a shaꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ leh hpfuhˆ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ teˇ ceuˬ kaꞈ cha ve naˬ tuˬ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te laˇ jaw. Chi pa taw ngaˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ tawˇ hk'e yaw peuˬ ve ceh, oˇ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw cawˇ teˇ gaˬ la ve yawˇ tuˬ hk'aw lo naˍ manˇ kaꞈ gaˬ la ve leh teˇ teˇ aˬ miˍ kaꞈ tuˉ piˇ a ve yawˇ. Teˇ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, chaw ceuˬ teˇ g'aˇ te yaꞈ ve a nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, tawˇ g'aˇ hteꞈ hk'e te kuˬ lawˬ hkawˇ leh suh k'ai ve. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, Yeˍsuˆ maˇ shiˍ laˇ. Shiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ ngaˬ awˬ meh pa taw, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi hk'e te laˇ leh nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve a shaꞈ chi suhˉ ve yoˬ. Ngeh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'o ha lehˬ k'a g'a chehˇ, teˇ g'aˇ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te leh a shaꞈ leh tcuh ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e teˇ maˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ ma taˇ dawˇ law, g'aˇ taˇ va, taˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve chi hk'awꞈ suh g'a chehˇ kaꞈ, hk'awꞈ zuhˬ g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ leh meuˇ teˇ meuˇ laˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hk'aw lo co co g'a chehˇ tuˬ oˇ teˇ maˬ tiˉ awˬ pon te k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hk'awꞈ ma g'a hpfuhˇ kaꞈ oˇ teˇ maˬ maˇ shuˉ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw chaw ca daꞈ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ kaꞈ taˇ shaw hpoˆ. Awˬ kaꞈ shaw hpoˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo miˬguiˬ hk'oˆ k'o nyi yawˇ taˇ puiˉ ve chaw hk'awˇ cawˬ ve pfuhˇ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ coˇ shaw hpoˆ k'o a, a shu mawˇ leh coˇ shaw hpoˆ ve, a shu k'awꞈ g'a tuˬ le. Shaw hpoˆ laˇ. G'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ k'ai. Le, g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ oˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw nyi a daꞈ sheˍ dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ, k'awꞈ g'a caˇ tuˬ, k'awꞈ g'a chehˇ tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ g'a tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ le k'oˆ chi hk'aw lo yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o Yeˍsuˆ awˬ meh hkanˍ yuˬ ve chi haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ nyi a laˇ ve cawˬ ve laiˉ ceuˬ, haˉ chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ chaw haˉ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ laˇ. Awˬ meh cawˬ paˇ cawˬ pawˇ suhˍ hehˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chi nyi nawˬ g'a hkuˆ yeˬ g'a ve, shu a maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Shu k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ nyi hk'e maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ te, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ te, yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ te, htaiˇ chaw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve awˬ le maˇ yaꞈ. Nyi te hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ. A maˇ caˇ gaˇ caˇ, te maˇ dawˬ gaˇ dawˬ, shu hk'e te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o, oˇ hk'e te maˇ keunˍ. Nyi chi ceh kaꞈ sha jaˇ teˇ htehꞈ kaꞈ te g'a laˇ nawˬ shu maˇ nyiˉ sheˍ mehˍ chi. Hk'e ceh kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o haˍ jaˇ chehˇ ve, taˇ nyi taˇ htawˇ k'oˆ ceh kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve, tcuh yaꞈ teˇ htehꞈ maˇ gaˬ la sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve lawˇ nyi a laˇ k'o ngaˬ hpanˍ g'a hehˉ laˇ yaꞈ nyi. Hpanˍ g'a hehˉ laˇ. Ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ nyi htaˇ hk'e te hkanˍ yuˬ gaˬ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yonˍ ve pa taw tuꞈ hkanˍ ve chi hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ. Awˬ g'aˇ ciˉ g'a ve a nyi teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ oˇ awˬ ceˇ maˬ awˬ chehˇ ve a hkanˍ yaˇ teˇ moˍ shiˍ daꞈ leh, yawˇ chi hk'e te law k'oˆ ma, hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te leh oˇ laˇ miˬ guiˬ k'ai ve te law k'oˆ ma, ngaˬ hui ceˇ cawˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ กรรมการ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te ve chi, oˇ paˇ ve laˇ chi nyiˇ yuˬ piˇ leh oˇ htawnˍ hk'aw awˇ g'aˇ chi nyi g'a chehˇ a. Oˇ hk'e te leh meuˉ piˇ ve law k'o, awˇ g'aˇ shehˉ g'a keu ve law. G'uiˬsha kaꞈ hk'a leh maˇ yonˍ yeˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ lehˬ bon hkawˇ te leh le, oˇ paˇ awˬ laˇ chaw a ca ga piˇ ve te awˬ nyi a hkanˍ yaˇ htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve law. Awˇ chi ngaˇ chi nyi chehˇ a ceˇ. Oˇ hk'e te laˇ ve chi, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chaw chaw ca tuˬ maˇ heˆ ceˇ k'oˆ yaꞈ, yawˇ ceh tuˬ maˇ heˆ. Chaw hpawˇ chaw k'oˆ miˇ yaˇ hui kaꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve ceˇ, awˇ ngaˇ chi nyi k'oˆ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te piˇ a chi bon lawˬ ve heuˆ jaˇ piˇ ve law hkanˍ yaˇ ciˇ baˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la jaˇ ve mehˍ. Yawˇ hpaˇ nyi chi nyi, oˇ te chehˇ ve ngaˬ awˬ nyi paˍ hk'e le ve teˇ geh liꞈ hpu henˇ ve le yawˇ hui leh awˬ g'aˇ hehˉ jaˇ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ ve hk'aˬ hk'e le hpu taˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˇ ve, oˇ paˇ awˬ ngaˇ shehˉ k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'e te keu piˇ leh teˇ hk'e te yuˬ tawˆ piˇ ve awˇ chi nyi hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tawˆ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te piˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, oˇ k'ai ve chaw kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve hk'e mehˆ k'o, awˬ ngaˇ hkiˇ te ve hk'e ca te keu toˇ ve hk'e shawˍ ve teˇ k'o tawˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ shu nyiˇ yuˬ leh hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ suh te kaꞈ Yeˍsuˆ teˇ yuˬ k'oˆ tawˆ la ve k'o lo htawnˍ hk'aw, awˇ chi ngaˇ chi nyi hk'e te piˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ g'aˇ chaw ca heh mehˆ oˇ teˇ moˍ chi teˇ hkui ceˇ cawˬ sheh k'ai chehˇ ve, taˇ hpawˇ kaꞈ kanˉ te hpawˇ kaꞈ yawˇ ceh maˇ mehˍ, yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ hkuiˉ ma leh yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ heh chehˇ ve. Ngaˬ k'o hk'e ca te cawˇ leh naˍ, cawˬ suh สบายสบาย teˇ ceˇ cawˬ maˇ heh la maˇ uiˍ la ceˇ te leh oˇ, Rainbow kaꞈ oˇ hehˉ paˍ meuꞈ ca k'ai cawˇ naˍ, oˇ htawnˍ hk'aw ceˇ yuˬ hawˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la. Awˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heh la naˍ cawˬ pawˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yehˇ ve laiˉ pawˆ chi hk'e mehˍ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yonˍ k'o aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ kaꞈ yawˇ shiˍ ve mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh huˉ yeˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi le, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ Peˍraˍgaˍ, Peˍraˍgaˍ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ, yonˍ yeˬ chehˇ ve k'oˆ a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ka naˉ ehˉ 13. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ yeˬ chehˇ ve hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve yonˍ hk'aˇ kaꞈ ca ve maˇ k'oˆ na ve ceh. Maˇ hpehꞈ mehˍ, a na mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh ngaˬ a shaꞈ yoˬ. Ngaˬ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ meh ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ htoꞈ ma kaꞈ gaˬ tuˬ ve, ngaˬ biˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ yuˬ keu chehˇ a law ma. Htaiˇ chaw chi hk'e te ve yoˬ. ศาสนา aˬ htoꞈ ma kaꞈ heuˆ peuˬ ve hk'a peu-eˬ heuˆ ve htaiˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ chi hk'e te ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hkawˇ ceh g'a na ve, G'uiˬsha loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ. Ceuˇ caˬ chi maˬ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, awˬ kaˍ awˬ nu oˇ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve le, ngaˬ cawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ. Hteˇ lehˬ awˬ hk'aˇ ceh k'oˆ k'o le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ heuˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ yuˬ keu chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ nyi a sheˍ, ngaˬ k'oˆ htaˇ nyi, Awˬ ha chi laiˉ maˬ keu laˇ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha meh, G'uiˬsha kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpu shi a kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nyi a, aˉ nyi k'oˆ ve Maꞈhtehˍ awˇ awˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve hkawˇ a pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi naˍ naˆ k'awꞈ te laˇ k'o chi a. Neˇ laiˉ pawˆ k'o ngaˬ beˬ ve lawˇ ve, ngaˬ kaꞈ te g'a gaˇ jaˇ, G'uiˬsha kaꞈ te g'a ve, g'a te leh laiˉ ceuˬ chi hk'e te pawˇ ve k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a na g'a ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ. Chi pa taw oˇ hk'e biˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ laiˉ pawˆ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ, chi hk'e maˇ hpehꞈ. Hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu hkawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ leh oˇ hk'e te ve, ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˬ. Te hkui laiˉ ceuˬ pawˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh tehˆ nyi chaꞈ nyi laˇ k'o, ngaˬ meh yawˇ a yonˍ meh hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ laˇ. Aˬ ma teˇ hkui chi caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ teˇ maˬ cawˬ ve haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi teˇ htehꞈ chi awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ kaˍ hkawˇ kaꞈ ciˉ paw ve k'o ma. Chi teˇ maˬ nyi k'o nyi, Eˇvaꞈ nyi oˇ awˬ beˬ ve lawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ lo, yaꞈ hk'aˇ neˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ pawˇ keu ve kaꞈ lo te ve leh awˬ shiˉ k'awꞈ te tawˆ la ce G'uiˬsha hk'aˇ suh ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi k'o ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve, chi beuꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve oˇ te ve ceuˇ caˬ mehˬ, haˉ pui chi awˬ tehˬ awˬ na oˇ htaˇ ve, chi beuꞈ bon yehˬ maˇ cawˬ mehˬ, teˇ maˬ le le haˉ pui chi ceh. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ Saˍtiꞈrehˆ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca nyi k'o le, ceuˇ caˬ chi lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve. Liꞈ yaꞈ shu ve ceuˇ caˬ ca nyi k'o, awˬ tcuhˆ lonˉ tawˇ ca k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ ve hkawˇ te laˇ chaw kaꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o le, chi lehˬ ngaˬ Laˇ hkawˇ loˍ mehˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ compromising k'oˆ ve chi ประนีประนอม, Laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le ประนีประนอม. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ te hpehꞈ ve k'oˆ ve. Nawˬ shaˍ chi hawˇ ve 1 kiˉ lo htaˇ k'o, 150 baꞈ hawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ awˬ leuˉ k'ai ve, teꞈ chiˉ chaꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ kiˉ lo maˇ biˇ kaꞈ k'oˆ ve hpehꞈ laˇ. Oˇ hk'e ve k'oˆ ve ceuˇ caˬ chi. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ heuˆ leh chaw awˬ liˇ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, shinˉ nyi bon maˇ lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi a shu teˇ pawˆ te ve na nyi hkawˇ cawˬ ve chi, G'uiˬsha ceh oˉ k'oˍ g'a peu ve maˇ heˆ laˇ. Covid te laˇ ve chi a shu hkawˇ leh bon yehˬ kaꞈ taˇ lawˬ k'oˆ ve a. Bon yehˬ kaꞈ hoˆ e mawˬ ve nawˬ teˇ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve laˇ, bon taˇ lawˬ k'oˆ ve Covid te htaˇ, a shu hkawˇ leh chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ hk'e te yehˇ ve, Saˍtanˍ geh laˬ ve laˇ. Oˇ lehˬ cawˇ hehˉ. Nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le. Roˉmaꞈ 13 nawˬ mvuhˇ miˬ oˉ peunˍ ve hkawˇ kaꞈ na, hk'aˬ hk'e taw taw na tuˬ le. G'uiˬsha bon maˇ lawˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ na cawˇ laˇ mvuhˇmiˬ hkawˇ. Ngaˬ hui ve vaˇ hpehˇ cawˇ naˍ maˇ shawˍ lawˇ chi kaꞈ, oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ saˍ laˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Covid htaˇ cu jehˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ jehˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a na mehˍ. Shu k'o bon yehˬ hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ ve Covid teˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ ca na. Leh mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ awˬ lawn ca ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha yuˬ ve haꞈ shaˉ ve naˉ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo miˇ teˇ hpaˍ ceuˇ caˬ yaˇ 5000 g'aˇ awˬ suhˉ laˬ ve yawˇ bon yehˬ hk'aw lo. Cawˬ tehˬ awˬ na mehˍ, John MacArthur k'oˆ ve le. Oˇ Los Angeles hpawˇ chehˇ ve, LA. 5000 g'aˇ ceuˇ caˬ yaˇ awˬ suhˉ laˬ ve, bon yehˬ laˇ meuˬ g'aˇ ve teˇ hkui le oˇ htaˇ kaꞈ. Leh yawˇ htaꞈ awˬ lawn te leh shaˉ taˆ ve te naˉ chi mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ Yeˍsuˆ yonˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e hkawˇ ceh na ve, chaw yaˇ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ na, mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve chaw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh shiˉ k'awꞈ taˆ ve, yawˇ k'awꞈ g'aˇ ve oˇ kaꞈ hpu kaꞈ laiˉ chi laˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ nyi 90% hpaˇ ve hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ ve, yawˇ htaꞈ teˇ deˇ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ hawˍ, nawˬ pa taw ngaˬ hui shu lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ deˇ ve, hk'e k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, 90% ve ceuˇ caˬ hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ yaꞈ taw ve teˇ hkui lehˬ, yawˇ na chehˇ ve nawˬ hui meh G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ peu, bon kaꞈ taˇ lawˬ k'oˆ ve chi nawˬ hui na g'a law ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha meh ngaˬ suh kaꞈ te kaꞈ yawˇ maˇ heˆ laˇ, ngaˬ a shaꞈ g'a taˇ leh na cawˬ. Hk'e leh ngaˬ na laˇ k'o, ceuˇ caˬ naˍ baꞈ awˬ teˇ maˬ สันติราษฎร์ chehˇ le. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ, ceuˇ caˬ nawˬ shiˍ ve รัฐบาล chehˇ corruption k'oˆ ve sheˍ laˇ. Na g'a laˇ corruption. Heˍ caˇ ve k'oˆ k'oˆ ve chi maˇ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ te ve corruption k'o ceuˇ caˬ chi hk'e hpehꞈ la ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve ceuˇ caˬ meh hk'aˬ hk'e te leh heˍ caˇ ve hpehꞈ la puiˉ le. Ceuˇ caˬ nyi le, สันติราษฎร์ haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve cawˬ ve, yeunˇ hkanˍ ve cawˬ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ dawˇ nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ ve hkawˇ kaꞈ na yuˬ ve, oˇ ve te laˇ-oˬ, iˉ kaˆ daꞈ ve teˇ hkehˇ hk'a dehꞈ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ yaˇ hpiˇ htiˇ hiˉ keu laˇ hk'aˬ le iˉ kaˆ chi daꞈ laˇ. Teˇ hkui g'a shiˍ chehˇ ve mawˇ mehˆ a iˉ kaˆ lawˬ, mehˆ naˉ k'oˍ iˉ kaˆ lawˬ, maˇ suh cawˬ suh iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ law k'oˆ chehˇ-oˬ ve meh. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mawˇ te caˇ ve chi naˆ tsuhˇ keu jaˇ leh naˆ tsuhˇ ceh oˇ awˬ g'uiˬ te la iˉ kaˆ hk'aw loꞈ la chi beuꞈ oˇ pehˬ jaˇ law ceh awˬ hpfuhˇ ma. Chi pa taw iˉ kaˆ chi taˇ yehˇ taˇ dawˬ k'oˆ chehˇ ve mehˆ a iˉ kaˆ lawˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve kaꞈ chi hk'e yonˍ ve maˇ heˆ ve a ciˉ pawˆ laˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ ma laˇ maˇ heˆ k'o chi awˬ shiˉ hk'e te nawꞈ la chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve, ceuˇ caˬ chi hk'e maˇ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh maˇ heˆ ve maˍ paˍ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ na yuˬ leh k'awꞈ pawˇ keu te chehˇ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha hkawˇ ceh na tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chi htaꞈ kaꞈ hawˍ jaˇ ve chi, G'uiˬsha yoˬ kaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ kaꞈ te gaˇ ve teˇ hpawˇ oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui nyi kanˉ kaꞈ G'uiˬsha kehˉ a yeˇ uiˍ ve, hpu shi kaꞈ G'uiˬsha kehˉ a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ g'a gaˇ ve ngaˬ dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve leh G'uiˬsha kaꞈ yonˍ ve k'oˆ chi hk'e te ve. Leh G'uiˬsha a loˍ dawˇ hk'aˇ k'o nawˬ te gaˇ ve ceh k'awꞈ taˆ kaˍ laˇ ve ceh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ oˇ hk'e te ve k'oˆ ve chaw. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ ve chi teˇ g'uiˬ ceuˇ caˬ teˇ g'uiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˇ hpehꞈ ve, chi beuꞈ ve ceuˇ caˬ chi le shaˍ teꞈ leh, awˬ te chi teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve. Oˇ ca guiˇ teˇ haˉ pui shiˍ ceh mawˬ ve shu dawˇ baˬ peuˬ ve shu le. Haˉ k'ai leh shaˍ deˇ kaꞈ ngaˬ baꞈ hk'awꞈ laˇ, ngaˇ laˇ. Shaˍ deˇ, shaˍ deˇ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ hk'a dehꞈ ca k'oˆ k'o le, hk'aˬ hk'e ve ceuˇ caˬ le k'oˆ laˇ k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ lehˬ, shinˉ nyi k'o bon lawˬ hehnˇ chehˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ, liꞈ hpu kaꞈ henˇ chehˇ ve ceuˇ caˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw k'o suh ve ceuˇ caˬ chi, suh ve. Awˬ htaꞈ hpaˇ k'o hpiˇ tehˇ cawˬ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ k'o suh ve ceuˇ caˬ. Kawˆ jaˇ mehˍ chehˇ. Kawˆ jaˇ. Aˉ nyi teˇ sheˉ ha leh bon hkawˇ maˍ ve oˇ, Iˉsaˍyaˆ hkaˍ naˆ uiˍ 1 chaw ca daꞈ maˇ heˆ, hkaˍ naˆ nyi 19 hk'a gaˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yonˍ ve te ve yoˬ. Yonˍ ve k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o nuˇ yuˬ laˬ ve, ca tuˉ taˇ la ve, hpaˇ aˉ ceꞈ yuˬ laˬ ve, laˇ ceꞈ yuˬ laˬ ve le tuˉ taˇ la ve, G'uiˬsha k'oˆ taˇ te, ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ-oˬ, shinˉ nyi kaꞈ taˇ haꞈ shaˉ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw cawˬ heh maˇ ca g'aw nyi nawˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ hk'e te leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ te ve chi ceˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon yehˬ hk'aw laˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh te chehˇ ve chi, teˇ hpawˇ ca nyi k'o suh awˬ k'oˆ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yaꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Shaˍ deˇ k'oˆ ve chi, co a hpawˇ suh chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o nyi sha jaˇ, na sha jaˇ, awˬ meh kaꞈ cawˬ puiˉ-aˆ le. Nyi a taꞈ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le, Yeˍsuˆ laˬ ve aꞈ gu hehˉ ve ceuˇ caˬ chi, co a hpawˇ k'o suh ve chi, haꞈ shaˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh bon yehˬ k'o chi hk'e g'a te ve ceˇ, iˉ kaˆ k'o chi hk'e g'a tuˬ ve, bon lawˬ htaˇ chi hk'e g'a k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ chi hk'e g'a k'a ve hk'e te leh k'a k'a baˬ baˬ te ve chi beuꞈ. Na nyi laˇ mehˍ laˇ awˬ yaˇ, chaw awˬ suhˉ g'a kaˇ ve teˇ moˍ k'o cawˬ. Hkawˇ yehˬ hk'e ceh taˇ k'a k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ la k'oˆ ma. Bon lawˬ hkawˇ yehˬ hk'e ceh taˇ k'a. Haiˬ na mehˍ. Hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ yaꞈ laˇ? Maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hkawˇ yehˬ k'a htaˇ chaw hkawˇ yehˬ maˇ na law k'oˆ ve, oˇ na paˍ nyi ca na nyi nawˬ. Lawˬ hkawˇ piˇ chehˇ ve caˬ suhˉ caˇ htaˇ, bon ca maˍ la k'oˆ ve, ngaˬ taˇ kuˬ hkawˇ yehˬ chi ma kuˬ k'oˆ piˇ le ngaˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o po htawˇ k'awꞈ mui ve maw jaˇ mehˍ. Hkawˇ yehˬ maˇ te k'o vaꞈ guˬ te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ k'a htaˇ teˇ moˍ maˇ na. Aˬ htoꞈ ma k'a ve leh k'oˆ ve ceh ceh le ngaˬ na nyi ve. Maˇ k'a k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ liˇ nyi, chi k'oˆ a mehˍ. Bon yehˬ hk'aw laˬ chi hk'e maˇ te maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi teˇ pawˆ ve bon awˉ pawˆ maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ, a shu k'oˆ laˇ chi hk'e a. Mvuhˇ shawˉ maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ, yaˇ miˇ awˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, sha g'uˇ maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ iˉ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a shu k'oˆ laˇ chi hk'e k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi hk'e nawˬ te jaˇ leh awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ leh bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ, bon yehˬ k'oˆ k'o leh, a lo nyi bawˬ jaˇ kuiˬ chehˇ bawˬ jaˇ kuiˬ awˬ te hpehꞈ chehˇ awˬ laiˉ g'aˇ awˬ pon a. Nawˬ รายการ chi hk'e te ve a, yaˇ nehˬ cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve a. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaˇ nehˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha hpawˇ shiˍ la tuˬ, nawˬ k'o nawˬ cawˇ nawˬ รายการ teˇ te ve chi a shu yuˬ la le. Ngaˇ chi hk'awꞈ maˇ miˬ guiˬ la mehˆ laˇ chi รายการ chi paˇ cawˇ ve ngaˬ k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ awˬ piˍ awˬ liˇ hk'aˇ teˇ haꞈ shaˉ hk'e te k'o nyi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te awˬ hk'awꞈ hpawˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve la. Chi ngaˬ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a na g'a ve k'o, hk'aˬ teˇ ceuˬ yehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na laˇ chi ngaˬ te ve G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha taˍ uiˍ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh te biˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e te ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hehˉ a daꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Liꞈ hpu k'o yaˇ maˇ cawˬ leh maˇ keu laˇ ve le, teˇ teˇ awˬ lawn lonˉ ceh k'ai ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ shaˍ teꞈ te mehˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh g'a yuˬ chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o leh awˬ hk'awꞈ hpawˇ lehˬ suh chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve. G'uˇ suhˍ k'ai le naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ Philadelphia ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ chiˇ mvuh piˇ ve le. Yaꞈ shu Saˍmeˍraˆ leh chi teˇ maˬ ceh cawˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ nyi a taˍ sheˍ, yawˇ ceuˇ caˬ chi le na yuˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, na yuˬ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ chehˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve kaꞈ le. Nyi a taˍ sheˍ leh, teˇ hkawˇ caꞈ k'oˆ k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ leh yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh haꞈ shaˉ k'ai tehꞈ k'oˆ a piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le yawˇ hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o peuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nawˬ hk'awꞈ ma te g'a ve htaꞈ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na yuˬ k'o peuˬ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceuˇ caˬ, hteˇ ve cawˇ ve ceuˇ caˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ lehˬ g'a na ve le ngaˬ haˆ k'ai mehˍ. Chi pa taw na yuˬ pa taw huˉ yeˬ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ leh htaˇ, Maꞈhtehˍ 5 leh 7 hk'a gaˬ awˬ leh htaˇ k'oˆ ve, ngaˬ tawˇ hkawˇ yaw ve chi chi ma yaw peuˬ ve chi aꞈ, tawˇ tehˆ leh teˇ maˬ yehˇ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve, a shu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˍ ve htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, shaˇ shiˍ k'oˆ yehˬ te ve, yehˬ te peuˬ k'awꞈ nawˉ chi hk'a shuˉ g'a mawˬ ve mehˍ. Yehˬ te ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ yehˬ te ve leh yehˬ te ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ te peuˬ k'awꞈ nawˉ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˉ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ haw laˬ g'uiˬ baˇ laˬ ve, nyi a taˍ sheˍ, haˉ pui hk'oˆ te k'o yeˬ ve, shaˇ shiˍ k'oˆ te k'o paˆ k'ai ve. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na ve yoˬ ve k'o G'uiˬsha hk'aw meh, yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te ve mehˍ. Chi beuꞈ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ pa leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve, nyiˇ hk'aˇ pehˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ hk'aˇ cawˇ yeˬ. Oˇ caꞈ bvuhˇ taˍ leh chi beuꞈ oˇ hk'e te yaˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o bon yehˬ chi mvuhˇmiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve te ve naˉ, caꞈ bvuhˇ teˇ co htaˇ le hehˇ htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ kanˇ paˆ uiˍ la htaˇ meh, ngaˬ hui yonˍ hpawˇ k'o yonˍ hpawˇ te, mvuhˇmiˬ hpawˇ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ te, hk'e te pehˍ ve k'oˆ ma. Chi pa taw chi hk'e te ve chaw kaꞈ yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ k'o mvuhˇmiˬ, yonˍ hpawˇ k'o yonˍ hpawˇ hk'e te pehˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo te chehˇ hk'aˬ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yonˍ hpawˇ yonˍ hpawˇ hk'a k'awꞈ te k'ai ve cawˬ ve, leh nyiˇ hpawˇ hk'e te pehˍ yaˇ ve te ve mehˍ. G'uiˬsha hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui suh kaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh teˇ ceuˬ le kanˉ te hpawˇ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ hu yaˇ miˇ yaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh te ve mehˍ ngaˬ hui. Nyiˇ ceuˬ maˇ pehˍ mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ oˇ hk'e te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw chaw lo k'oˆ chehˇ ve na yuˬ ve G'uiˬsha hkawˇ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a biˇ piˇ ve, laiˉ pawˆ nyi taˍ sheˍ mehˍ. Chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ g'a shiˍ ve laiˉ kaꞈ bon yehˬ daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o maˇ shiˍ hk'e ve naˍ. Laiˉ kaꞈ maˇ jaˇ bon hkawˇ kaꞈ, ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ, hui kaꞈ hui jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tehˆ laˇ k'o nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na co hpawˇ suh naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Laiˉ pawˆ cuˇ caˇ jaˇ. Shiˍ chehˇ ve bon pawˆ ceh laˇ k'o bon hkawˇ na ve chi awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o awˬ g'aˇ heh jaˇ ceˇ. Cawˇ laˇ. K'ai te cawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve shehˍ hpaˇ shehˍ ma awˬ g'aˇ dehꞈ piˇ cawˇ le leh, na cawˇ ve hk'a dehꞈ maˇ na. Oˇ hk'e te te leh chi beuꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, bon maˍ paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ paˆ hk'e cuˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve tiˉ cuˇ caˇ ve, na ve kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve tiˉ na gaˇ ve, bon maˍ paˍ hk'a dehꞈ maˇ gu, bon maˍ ve hk'a dehꞈ maˇ na gaˇ. Aˬ htoꞈ ma yeˇ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve teˇ cawˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ, awˬ leh teˇ maˬ nyi a laˇ sheˍ. Laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ lehˬ pawehꞈ k'oˆ teˇ cawˬ yoˬ le. Lukewarm k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ hkawˇ lukewarm. Awˬ lehˬ pawehꞈ maˇ gawˬ maˇ chiˆ maˇ lehˬ ve le, oˇ hk'e ve le. Awˬ lehˬ pawehꞈ k'oˆ laˇ. Ceˇ caˬ chi teˇ maˬ nyi ka naˉ shehˆ k'oˆ ve, co hpawˇ a yiˇ maˇ yuˬ ve ceˇ caˬ. Yehˇ maˇ g'a hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le ceh. Yaꞈ hk'aˇ nyi k'o, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te vehꞈ ve kaꞈ maˇ pawˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve naˍ, maˇ heˆ leh maˇ yonˍ ve kaꞈ maˇ pawˍ ve aꞈ. Awˬ kaˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw haˍ g'awˇ jaˇ hk'e te nyi a taˍ sheˍ le. Nyi htaꞈ chi taˇ paw G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a ca ve. Teˇ hpawˇ dawˇ chi k'o le haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve ngaˬ hpu shi cawˬ ve hk'a dehꞈ k'o ceˇ cawˬ ceˇ mawˬ le. Hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ te kaꞈ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, co hpawˇ nawˬ haˍ jaˇ ve mehˍ. Law k'o nawˬ te chi yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi aꞈ nyi a laˇ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ cawˇ ve chi hk'e mehˍ. Awˬ yanˇ chi sehˉ k'oˆ k'o le teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yaꞈ nyi hpehꞈ leh, ceuˇ caˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ law laˬ ve htaꞈ law nyi ve ceuˇ caˬ hpehꞈ gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ceuˇ caˬ g'a hpehꞈ cawˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o, yawˇ k'oˆ yawˇ diˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi yawˇ haꞈ ve pa taw k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ chaˇ ve chi g'a gu cawˇ ve, nawˬ te daꞈ ve chi haꞈ shaˉ k'oˆ ve ceuˇ caˬ chi suhˍ maˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ chi g'a tehˆ leh g'a nyi ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, ceuˇ caˬ tehˆ laˇ ve awˬ heˆ awˬ ha chaw caˬ daꞈ maˇ heˆ laˇ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi chaw haˉ haꞈ ve chi g'a hteˇ g'a cawˇ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a, chaw haˉ law nyi hk'aˬ htaˆ g'a heˆ cawˇ ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ k'o chi hk'e te awˬ ha kaꞈ hk'e te tehˆ laˇ ve g'a mawˬ ve. Leh choˬ kaꞈ ca nyi k'o nyi a sheˍ le, ceuˇ caˬ dawˇ law ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve aꞈ k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ chi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, maˇ gu hehˇ ve, maˇ faˍ ve maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi pa taw chi htaꞈ ca nyi ve k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi htaꞈ nyi a laˇ k'o ngaˬ hui g'a na leh g'a shiˍ cawˇ ve chi, ceuˇ caˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve laiˉ maˬ cawˬ mehˍ. Leh ceuˇ caˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ceh, g'a hpfuhˇ k'ai ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh haꞈ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ mawˬ cawˬ ve. Dawˇ law kuiˬ lehˬ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ la ve htaꞈ law nyi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh law nyi chaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ a yoˬ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve hk'e k'o ngaˬ hui teˇ taw choˬ kaˬ lo jehˇ a mehˍ. Hk'e te leh teˇ hkui na nyi hkawˇ hui leh ngaˬ hui k'awꞈ nawˉ teˇ hkui jehˇ jehˇ cawˇ laˇ mehˍ leh teˇ hkui na nyi laˇ. Jehˇ a sheˍ laˇ.